Gue jalan nih. Jalan nih. Gue jalan nih. Tuh. Gantian lu jalan, lu jalan. Ke situ. Situ dia. Udin ngapain tuh? Tuh. Den, buset. Ngapain lu? Main catur? Kagak, lagi macul. Tahu main catur, dari tanya. Dari mana lu? Pemancingan. Gua nyariin lu kagak ada. Adanya oca sama kentung doang. Mau gua ajarin nggak? Lu bisa main catur lu? Lah, tibang beginian doang mah. Bisa? Hah? Bisa, coba aja dulu. Tuh. Rame nggak pemancingan tadi? Sepi. Sepi. Itu bocah bodoh udah pada dapat itu? Kentung doang. Lalu diem aja, Cup. Mikir apaan lu? Lah jalan lah. Barusan gua udah jalan tuh. Iya dah. Lah lu mau kemana? Lah, kata lu suruh jalan tadi. Lah ini catur mainin. Elah, bisa kagak sih main catur lu? Ah, ini bisa. Nih. Lah, ini masih jalanin itu. Lu mah. Lah ini gua udah kasih umpan tuh, gua kasih umpan tuh lu. Kagak lu makan itu. Lah, gua udah kenyang, Din. Lagian masa gua makan, emang gua rayap. Lu kagak bisanya lu mah, Cup, Cup. Dah, lu bilang kagak bisa. Gua sebenarnya bisa, asal ada kopinya. Lah, alasan aja lu mah ngaku Gua bikin aja. kopi dulu ya. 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 Oh, ya ilah, tublak dah tuh ah. Ampun dah ah. Elah, lu mau menang juga ah. Itu aja emosi Elah, lu mah ah. Sama temen. Udah mau menang itu tadi. Ah, ilah. Ntar gua cariin lawan yang jago buat lu. Siapa orangnya suruh kemari? Hadepin gua sini. Lah itu si Sablun. Sablun yang suka itu, yang suka di pinggir jalan sono itu. Lah iya, anak kecang Sani. Lah itu mungkin bisa stres, kampret. Yalah, masih lawan nggak kagak aja lu. Lah. Urusan sama lu mah pas kagak beres aja. Mana tadi? Salah tuh. Sini ya, sini lihat ya. Ya. Roll. Action. Lalu diem aja, Cup. Mikir apaan lu? Lah jalan lah. Barusan gua udah jalan tuh. Gagah aja lu. Kata lu suruh jalan. Nggak pakai E tadi. Keep roll, keep roll. Lalu mau kemana? Kata lu suruh jalan tadi. Nah ini catur mainin. Cek, Bray. Jalok. Cek sound, cek sound, cek. Ya. Oh, oke. Rolling. Din. Buseng. Ngapain lu? Main catur? Kagak, macul. Udah tahu main catur. Kenanya lu.